duheri mu gihugu c'u rwanda aho sentare y'ibanze yaraye ihanishije igihano c'imyaka itatu gana pierre damien haumuremyi yigeze kuba umushikiranganji wa mbere w'ico gihugu uyu yagirizwa gutanga sheke zitazigamiye hamba vyo myaka itatu hasabwa gutanga ihadabu y'amamiliyoni arenga amajana umunani na mirongo icenda ibindi kuri no nkuru turabibaza amenyesha makuru w'ijwi ryaamerika i mu rwanda eric ubusa mbere gusoma icyemezo ku rubanza ruregwa ruregwamo bwana Pierre damie haw umuremyi umucamanza yatangiye yibutse imiterere y'ibirego byo gutanga sheke zitazigamiye birego uyu mugabo wigeze kubaho ministri w'intebe mu mu Rwanda bwana yagaragaraga buryo ba haumuremyi yagaragara mu bw'ikoranabuhanga nkano mumpuzankano yozirang abagororwa yicaye muri gereza gereznyarugenge mageragere aregwa ko mu nacumi nicenda yatanze amasheke atazigamiye ku bantu batandukanye mu nyungu z'ishuri Christian University of Rwanda kanari hagarara mu rwego rw'amategeko 'huicrisianunivsit odiweg baburana bavuga wa ko ibirego byose nta shingiro bifite kuko basanga nta byaha yakoze bavuga ko ibyakozwe byose hagati ya habaumuremyi ntabamurega barimo sharre nkuru nziza bishingiye ku masezerano y'ubwumvikana ho kububuriganya aho bamurega ko mu bihe bitandukanye yagiye abaha za sheki agera ku mabanki bagasanga zitazigamiye urerwa n'ubwunganizi bavuga ko ibirego bwaahaumuremyi yagombye kuba abiburana mu manza mboneza mu bantu aho kuba imanza byaha hari sheke hawaumuremyi arega ko yatanze kugitike giti akazishyiraho imikono mu izina rya kaminuza christian university of rwanda nkaho aregwa ko mu bihumbiibiri na cumi n'icenda ku giti ce yahaye uwitwa ruberi mu imana sheke ya miliyoni mirongo irindwi n'eshanu ageze kuri banyaburaho amafaranga ubushinjacyaha buvuga ko mu mvugo ze abazwa n'inzego zibishinzwe aho umuremyi yiyemereye ko izo sheke yatanze zitazigamiye mu isesenguru ry'umucamanza avuga ko ibyo yakoze ari ibikorwa ubwabyo bibujijwe mu rwego rw'amategeko kuko b'abamwunganira bavuga ko ikirego gishingiye ku maseze murega ubushinja bwo buvuga ko ntashingiro bifite kuko kidakuraho ko hari ibyaha byakozwe mu iyubahirizwa ryayo masezerano iburukiko rukavuga ko ntashingiro bifite ubwunganizi bukavuga ko abmuremyi atagombye a'uah uburozwacyaha bwabagihagarariye amuemyi ngo yabajijwe insurenye mu nzego z'ubugenzacyahan'ubuhij cyaha kandi ngo ibyo yasubizaga bigaragaza ko yabisubizaga ku giti cye nk'uko urukiko rubivuga rushingiye ku mategeko rwavuze ko amasezerano jean bosco ngabo nziza yagiranye na christian university of rwanda iyo kuyigemurira za mudasobwa makumyabiri zifite agaciro ka miliyoni zisaga cumi n'ebyiri agatanga ingwate ya miliyoni icumi atayahayeha umuremyi ku giti cye urukiko ruvuga ko ubushinjacyaha butagaragaza aho uregwa hurira n'ayo mafaranga n'uburyo buvuga ko yaririgishije ruvuga kandi ko ishuri ryavukijwe uburenganzira bwo gukorwaho iperereza ubwaryo ku cyaha cy'ubuhe mu rukiko rwanduye ko kidahamaha aba umuremyi gusa ku cyaha cyo gutanga za sheke zitazigamiyeho urukiko ruvuga ko haba umuremyi yazishyizeho imikono bityo ko bihagije ko byashingirwaho kuregwa atabasha kuzivuguruza abazwa ngo ntiyabihakanye kandi ngo nazbanki zemee ko konte umuremyi zitariho amafaranga urukiko rukavuga ko kwiyemerera icyaha kuregwa kwashingirwaho ni mu gihe ubwunganizi buvuga ko nta mugambi kugikora ariko yagizeokugikoa ry'urukiko rugasanga bitari ukuri ubushinjacyaha bwari bwasabiyuregwa gufungwa imyaka itanu no gucibwa ihazabu ya miliyoni zisaga magana iani mirongo cenda nebyiri zamafaranga ku cyaha cyo gutanga h zitazigamiye bwari igihe n'ibyaha habaho ko arikuewa maze bibtaamerukikoko iiaaaahaouusuia a zimwe mu ndwara zikomeye zirimo n'umutima urukiko rwisunze ingingo z'amategeko n'imvugo zabahanga mu mategeko zivuga ko gusubikirwa bireba umuntu taakatiwe n'inkiko igihano kirengeje amezi atandatu y'igifungo gusa ruvuga ko n'ubwo usaba gusubikirwa igihano yaba yujuje ibisabwa bitege ku mucamanza kumusubikira avuga ko byongeye haba umuremyo abura na ibyaha bigaragaza umugambi wo kubihunga bityo ko imyitwarire yitamuha amahirwe yo kumusubikira igihano ku kirebana n'ifatira ry'imitungo itimukanwa ndetse na za konti zari zarafunzwe urukiko rwarasesenguye maze rwanzura ko byakozwe mu buryo bunyuranije n'amategeko rwavuze ko ubushinjacyaha butagaragaza niba inkomoko y'iyo mitungo hari isana ifitanye n'ibyaha haba umuremyo aregwa yari yatakambiye urukiko avuga ko gukomeza kumufatirira imitungo naho bitaniye n'icyo bita kumuniga kuko ngo ha bakuru n'umuryango byatangiye kubagiraho ingaruka urukiko mu cyemezo cyarwo rwahamije bwana hab mu muremya icyaha cyo gutanga shek zitazigamiye maze rutegeka ko ahanishwe imyaka itatu y'igifungo muri gereza rwamuciye kandi hazabu ya miliyoni magana inani mirongocenda nebyiri n'ibihumbi magana abiri by'amafaranga rwategetse ko agomba guha miliyoni imwe bwana sharre y nkuru nziza nk'indishyi z'akababaro mu gihe abandi ngo batagaragaza zuburyo ibyo yabakoreye byabangirije urukiko rwategetse ku ifatira ry'imitungo yose ahaumuremyi rikurwaho kuko ryakozwe mu buryo bunyuranije n'amategeko bwana Pierre Damier haba umuremyi ntiyahise ibihano gusa bamwe mu bavandimwe bari ku rukiko babwijwe ijwi rya amerika ko bagiye kuvugana n'ubwunganizi bakazabona kujurira ibihano isomwa ry'urubanza rirangiye bwana haumuremyi yagaragaye kw ikoranabuhanga apepera abavandimwe be bari mu rukiko uyu wigeze kubaho minisitiri w'intebe w'u rwanda yafunzwe mu ntangiro z'ukwezi kwa karindwi mwaka yatawe muri yombi yar nyakuri y'urwego rw'imidari impeta n'ishimwe by'igihugu mu bihe bye yakunze kugira imyanya ikomeye mu butegetsi bw'u rwanda aho yanabayeho minisitiri w'uburezi yaha bagira ubusajwi bw'amerika i kigali tuve mu rwanda twerekeza mu gihugu Burundi ahari hatangujwe isekeza ry'iminsi cumi n'itandatu yahariwe kurwanya amabi akorerwa abakinyizi yicegera cmbc umukuru w'igihugu Burundi prospere abazobanza abitanguza mu ntara ya murambira iri hagati na hagati mu gihugu cy’u Burundi yashimangiye ko abakora ayo mabi bakwiye guhanwa by'akarorero inkuru ya mugenzi wacu Desire hatunga imana ari kigali mu rwanda kuri unu wa gatanu niho ku mugama mukuru w'intara ya murandya hatanguzwa ku mugaragaro isekeza ry'iminsi cumi n'itandatu yahariwe kurwanya amabakorerwa abakenyezi nshigera cy'umukuru w'igihugu prospere bazombanza niwe yari yishikiyeho i murambya mu ijambo yashikirije abari bitabiriye ibyo birori yamenyesheje ko umugambi w'igihugu wo kurwanya amabakorerwa abakenyezi uri mu mico ine ubwa mbere hari ugukinga ayo mabi ubwa kabiri hakabwa ugufasha uwayakorewe ubwa gatatu hakaba uguhana wayakoze hanyuma ubwakane hakabukunga uwakorewe amabi n'umuryango wiwe mu kibano hamwe no kumufasha kurangura ibikorwa byo kwiteza imbere konsuperi bazombanza amenyesha ko kugira icyo cyaha gituzwe abarundi bose bategerezwa kugira mu ruhara ahamagarira rero abarundi bose gushengeza abakora aya mabi no kwiyegereza abayakorewe abakeyezi n'abigeme bakorewe amabi afatiye ku gitsina bakeneye kuremeshwa no kwiyegerezwa kuvuzwa no gufashwa kwitura ubutunganye si abo ukwinyubariye ahubwo nawe kwiyegerezwa tukabaremesha tukabahoza kugira ngo babone yuko uwo mababaro tuba tuwusangiye twebwe twese n'igihugu cyose dusabwe rero yuko umwene igihugu wese yokora icyo yoshobora cyose cyofasha kuremesha baba bashikiwe n'ayo mabi aba banki bubakorewe amabi bategerezwa rero kumuba hafi bakamuremesha mbere no kumufasha muri ibyo byose akeneye igihe cyose babishoboye na cyane cyane kumushyikarira n'imboga na nimboga kwa muganga mbere no gusukira abagezwe ubutungane kuko mbabi benayo sayi mu ngo muhoyahoye mu kibano nayo kujana imbere y'inyamiramabi kugira ngo ico caha gihashwe mu burundi no kw isi yose uu mugisha wa kaminuza paul nkunzimana yanonosoya ivyigwa vy'imibano amenyesha ko gutuza ico caha bigoye cane mu burundi bafatiye ku mico n'imigenzo y'abarundi n'ingingo z'imwe zimwe za leta zicinyiza umukenyezi igihugu c'uburundi canke ibid bihugu bitaribike kw'isi hariho ibyo bita sisiteme ya patwiyare aka patwiyare kaba ari uku butegetsi umuryango uhagaze ku mugabo ni nanoneho nibyo muntu wabona mu rundi nk'uko ubyerekeye ku butegetsi umugabo niwe buhagaze ko niwe umuryango ushimikiye ko haba mu kubaka urugo haba mu gutorana haba mu gufata ingingo iri ahantu ushinjiriza ni hariho amategeko akandamiza umukenyezi ku kazi cyane cyane umuntu yihoreje neza cya gitabo cyerekeye akazi kode y'uturabaye muri icyo gihe ntibiri gusa mu rugo rero ugasanga biri no muri leta n'aho ari umunsi wo kurwanya mabi akorerwa abakenyezi i cy'umukuru w'igihugu yakebuye abakenyezi kuko muri bo hari abakora amabi atagira izina nubwo uyu munsi twaramutse tuvuga ibyo byo kurwanya amabi akorerwa abakeneyizi eee bakenyezi dusigaye tubona ntahe nabo n'abonyene hariho bamwe bamwe bakorerwa amabi n'abakenyezi mwageze ku byumba aho hariho n'abasoromu banki bita fasoni inyana ibitabanki afata umushinga ntayo mu nzu yiwe mu nzu agafata imuguta akamucumita cyangwa agafata izo utakamukubita umutwe wawe aho ahera kandi hariho izo nzu butunganya umugendamo ibyo bintu birateye isoni bitesha akaranga k'ubupfasoni bitesha akaranga k'abarundi n'abarundi kazi tubaze ko tuba mu burundi ntigizobizi gushyira ku mbuganga mu gihugu cyacu cy'u turabahamagariye rero kugumye ibaranga nupasoni vyanye birana kazi ubushikiranganje bwo gufatana mu nda n'iterambere ridakumira bumenyesha ko muri uno mwaka uheze mu biharuro bwashoboye kuronka abakenyezi 35 bashurashwe ku nguvu hakorwa amabi n'indwi afatiye ku butunzi n'a238 na usesereza mutimadezir hatunga kigali ijwi ry'amerika manda nyakumbire izi jwi ry'amerika isa miliyoni washington dis mu kirundi no mu kinyarwanda ubu naho ni wa mwanya w'ikiganiro iwanyu mu ntara iwanyu mu ntara tuyagire mwisanzuye ku ijwi rya’ Amerika ni kuva ku wa mbere gushyika ku wa gatanu kuva izahindwi gushyika izahindwi n'igice z'umutaga iwanyu mu ntara iwanyu mu ntara iwanyu mu ntara nungeye kubasuhuza kandi mbahe ikaze mu biganiro byacu duhere mu rwanda umunyapolitike utavuga n'ubutegetsi paul rusesabagina yasabye urukiko rwisumbuye rwa nyarugenge gusesa icyemezo kimugumisha muri gereza mu gihe ategereje ko urubanza rwe rutangira kuburanishwa mu mizi rusese abagina avuga ko yagejejwe mu rwanda ashimuswe akamara iminsi ne yaraburiwe irengero avuga ko umucamanza wa mbere yirengagije uburyo bunyuranye n'amategeko yafunzwemo agafata icyemezo cyongera igihe cyo kumufunga by'agateganyo bityo agasaba ko afungurwa by'agateganyo ubushinjacyaha bwo ariko buvuga ko urusese bagenewe afatiwe ku butaka bw'u rwanda kandi ko yahageze ku bushake bwe i kigali inkurirambu yateguwe na asumutakaboyi mu rukiko rwisumbuye rwa nyarugenge bagina ari muri gereza ya mageragere umwunganizi we gatera gashabana ari mu rukiko nibo bahawe ijambo mbere ngo basobanure impamvu y'ubujurire bwabo rusesabagina yahise asaba umwunganizi we gashabana ngo abisobanurire urukiko gashabana yavuze ko basanze umucamanza wa mbere atarubahirije itegeko rigena inshingano ze gashabana yumvikanisha ko mu gihe cy'iperereza basanze uburenganzira bwa bagina butarubahirijwe mu gihe cy'ifatwa n'ifungwa uyu munyamategeko yasohora

yanasobanuriye urukiko ko ubushinjacyaha butabashije kugaragaza aho Rusesa rusesabagina yari ari mu matariki yo kuva kuri makumyabiri na karindwi z'ukwezi kwa munani kugeza kuri mirongo itatu n'imwe z'uko kwezi bwerebwaga abanyamakuru ikindi ngo niyigeze amenyeshwa icyo yafatiwe ndetse yambarwa n'uburenganzira bwo kunganirwa na bo yihitiyemo bwanagashabana yanongeyeho ko rusesabagina asanga ngo uburwayi bukomeye bwatumaga akurikiranwa bihoraho n'abaganga ariko ibi bikaba byaratangiye kumugora kuva wafungiwe nk'uko atabasha kubona abaganga yihitiyemo yanongeweho ko muri ibi bihe bya covid cumi n'icyenda ubuzima bwo muri gereza bugoranye bityo kuri urukiko rwafata icyemezo cyo kurekura uwo yunganira ku nyungu zo kubungabunga ubuzima bwe gahanda agashabana yasabye urukiko gushingira kuri aya makosa yakozwe n'ubushinjacyaha karekura uwo yunganira yavuze ko ubwo aheruka kubonana nawe yabonaga atameze neza ku buryo rusesabagina akwiye kurekurwa agakurikiranwa ari hanze cyane ko muri gereza harimo ikibazo cya covid cumi n'icyenda kitandatume abantu babasura rusese bagina haw mwanya wo ngo agire ikiba yongera ku rubanza rwe bwa mbere yashimangiye ko yashimuswe akagezwa mu rwanda hambiriye amaboko n'amaguru gusa ntiyavuze igihugu yafatiwemo ndetse n'uburyo bwakoreshejwe ngo agezwe mu rwanda yongeye kumvikanisha ko atari umunyarwanda yasobanuye ko ubwo yavaga mu rwanda yatanze ibyangombwa byose by'ubunyarwanda aba umuntu utagira ubwene gihugu nyuma zakwakirwa n'igihugu cy'ububiigi cyamuhaye bweneihugu mumakaw yavuze ko ari mu rwanda mu buryo bunyoranije n'amategeko kuko we ari umubirige ko yazamwe mu rwanda ashimuswa ko atigeze ahabwa urwandiko rumuhamagara mu rwanda ubushinjecyaga guhawe umwanya ngo buvuge ku byavuzwe na rusesa abagina n'umwunganizi we bwashimangiye ko ntashimutwa ryakorewe uruseseabagina ko yizanye mu rwanda agafungirwa ahantu hazwi kuri sitasiyo ya polisi yaremera ubushinjacyaha bwavuze ko iby'umwunganizi wa rusesabagina avuga ko yaje mu rwanda tariki makumyabiri na karindwi z'ukwezi kwa munani atari byo ko ahubwo yaje ku itariki makumyabiri n'umunani agahita afungirwa muri kasho ya polisi ya remera umushinjacyaha yasobanuye ko umunsi rusesabagina afatwa aribwo yahise amenyeshwa ibyo aregwa uko bigaragara ku nyandiko mvugo yakoreshejwe afatwa kandi ko ibyaha byose aregwa byanditseho uwo mushinjacyaha yasabye umunyamategeko gatera gashabana kwerekana uburyo wo yunganira yashimuswe ntibibe ibyo mu magambo gusa yongeye ngo muitangazamakuru yivugiye ko yizanye mu rwanda ko nta muntu n'umwe washimuse rusesabagina ubushinjacyaha bwanavuze ko impamvu yo gutunganirwa ubugenzacyaha ayo ntashingiro ifit kuko mu ibauwa yo k itarikiykwrusesbaina yemeye gusubiza ibyo abazwa kandi ari wenyine ku bijyanye nuko asabirwa gufungurwa ku mpamvu z'uburwayi umushinjacyaha avuzeko nta shingiro iyompamvu ifite ndetsek iki kibazo cy'uburwayi bwarusesbaina cyafashweho icyemezo mu rukiko rw'ibanze rwa kicukiro no mu rwisumbuye mu bujurire ku buryo cyagmuko kiri agakomeza gufungwa yashimangiye ko rusesa rusesiabagina ameze neza muri gereza kuko yitabwaho yatanze urugero ko yamaze amasaha biri ahagaze ko ari ikimenyetso simusiga ko kibazo kidasanzwe afite umushinjacyaha yagaragaje ko rusesa rusesiabagina yatawe muri yombi ku mpapuro mpuzamahanga zo guta muri yombi ukekwa w'icyaha zoherejwe gihugu cy'ububiigi ndetse ko yanabajijwe n'inzego z'ubutabera muri gihugu inzego z'uutau

ubushinjacyaha busubiza ku byavuzwe na bagena ko atari umunyarwanda bwavuze ko nta bimenyetso na kimwe yigeze agaragaza cyerekana ko atari umunyarwanda bityo gukomeza kubyitwaza ntacyo byamufasha bwashimangiye ko ahubwo urukiko kwa rudakwiye kwakira ubujurire bwa rusesabagina kuko bwatanzwe igihe giteganywa n'amategeko cyararenze bwongeyeho ko ariko igihe ubujurire bwaba bwakiriwe urukiko rukwiye kwemeza ko bagena akomeza gufungwa urubanza rugatangira kuburanishwa mu mizi kuko ku itariki ya 16 kwezi kwackm ari bwo bwaregeye urukiko rukuru mu rugereko ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyaha ndengamipaka umucamanza amaze kumva impande zombi yemeje ko umwanzuro w'urukiko uzasomwa ku itariki ya abi zukwezi gutaha kwa i zakumanwa bwanarusesi abagina n'umwe mu batavuga n'umwe n'ubutegetsi bw'urwanda akurikiraneho ibyha 1im n'icyaha cy'ubugomi leta ya Tanzania irateganya gufunga inkambi ya mutenderi bitarenze mu kwezi kwa kabiri umwaka utaha ibyo bivuzwe mu gihe hakomeje gahunda yo gushishikariza impunzi gukomeza kwitabira kwiyandikisha kugira ngo zisubizwe mu burundi inkuru yateguwe na mugenzi wacu james Jovin: ni mu nama hagati y'impunzi z'abarundi zahungiye mu nkambi ya mutenderi n'umuyobozi yashinzwe impunzi mu kiranganzi bw'intwari hagati mu gihugu cya Tanzania sudi makibasi yabaye kuri uyu wa kane hagati mu nkambi ingingo nyamukuru muri iyo nama twaruguhimiriza impunzi gukomeza umugambi wo kwiyandikisha kubwira zitahukanwe no kubateguza yuko iyo nkambi izo kugarwa burundu mu ntango z'umwaka uza mbwa makibasi yabuze yuko umugambi wo gutahukana biyandikishije ku bushake bwabo uzobandanya gushika mu mpera y'ukwezi kuza kwa cumi na kabiri inyuma yaho abaza baba basigaye azokwimurirwa mu nkambi ya nduta mwaka kensho tunagusubira ku ivunjya kambiri iri no mbamurigiwe tutavunjya kambi tutunganisha amudahenda nduta mu mwakudza tugomora iyi kambi tuzobateranya n'abinduta ku bw'ibyo ibi binabipfutse kuko mu muri abantu mumenye ukuri kugira mushobore gufata ingingo nyayo mu mwakudza iyi kambi n'itubo ubwiza amahitamo ayo kuja induta canke gusubira mukuja mu ayo niyo yo meeza meza kuhitamo muri bibiri ko wamuzisa kwa ama uwende nduta au wende nyumbani uwo ndowamuzi wa bushara kwa muama awe uwaserukiye haseri mu biro bito bihagarikiye inkambi za nduta na mutenderi bwana harry anderson mw'ijambo ya hawe yasavye igihugu ca tanzaniya kubandanya kubahiriza agateka kazina muntu no kubandanya guha ubuhungiro impunzi z'abarundi zibona yuko ico zahunze coba kitarakemuka

zimwe mu mpunzi z'abarundi zahungiye mu nkambi ya mutenderi zakiriye za mu vyiyumviro bitandukanye iyo ngingo yo burundu inkambi ya mutenderitibe mu ncamake iyo nkuru twuvuga ko twayakiriye nabi kuko vyari maze imisi biri mu rukurukuru ariko twahavuye twumva ko ibaye inkuru ikibazo rero kuvuga ku ikambi yugawe hanyuma tugaheza tukimurirwa mu yindi kambi ni kibazo benshi twiyumvira ko twohitamo tukaa iyo kambi zba bateguye kuko haba bamu ntiturabona ko hageze twe dushobra gutaha ego yanavuze ko ko dutegerezwa ku bwigenge bwacu twe impungenge turafise impungenge ukouo uyeukuntuhagurkije bajwe imfungurwa bo batuma mbere benshi tutagenda ariko bakibagira ko ikibazo twahunze mu rundi ntibuki gihari mu bisanzanagihakiriye nabi bivanye n'ukuntu aho turi twasa twasana abahamanyereye n'ubw'impunzakabwigenge bwira mu gusa mu gihe kubera ntifuza no gusubira mu gihugu nuhita mukuginduta nico nuba nibaza mbona yuko umenye ngo kutwirukana kuko bamaze kudukura mu nkambi kandi twari tukiri benshi utz twari bakiri twagabanutse usa nkuko batwirukanye kuri izo ngingo bafasha ico nosaba leta ya tanzaniya hamwe na un siara ari ijihe jeimpunzi niuko bokwicara bakaraba abafise ibibazo nkoramutima kandi vyumvikana bakaraba uko babafasha bakabakorera nkuko impunzi za kera zakorewe jsaba k boturabira neza bino bintu bakabitunganya kuko ntituvyumva ukuntu yoba bimeza intumbero yayo ntara ngingo ifashwe nyuma y'ukwezi k'umwe perezida wa Tanzania john paul magufuri ahuye na mugenzi we wo mu burundi ku mugwa mukuru w'intara ya kigoma aho baganira ku bijanye n'umugambi wo gutahukana impunzi z'abarundi no gukorera hamwe mu vy'ubutunzi biraboneka neza yuko bari umugambi wa leta ya tanzaniya n'uburundi wo gutahukana impunzi zose byase bikunze kubera leta yategekanya no kuzokugara burundu inkambi ya nduta mu mpera z'umwaka na bibiri mu biheruro vya nyuma vyatanzwe na aseri mu kwezi kwa cumi inkambi ya mutenderi isigayemwo impunzi zirenga gato n'indwi kuva mu nkambi ya mutenderi iri mu gihugu cya tanzaniya james joviny kubwijwi rya amerika

cyenda bari mu majyepfo ya Uganda ibiganiro byacu kuri riyobora Voice of ku murongo wa ni cyenda ni cyenda ni radiyo ijwi ry'amerika iminsi yose kuva wa mbere kugera ku cyumweru dusubire mu burundi aho abakoresha bahangayikishijwe n'ikibazo cyo gukomeza guhemba abakozi baramutse bashyizwe mu kato mu gihe kirenze iminsi cumi n'ine bitewe n'ikiza cya covid cumi n'icyenda cyangwa se izindi mpamvu zitabaturutseho ishyirahamwe ry'abakozi riravuga ko bakoresha n'abakozi bagomba kubiganira bakajya inama inkuru ijwi rya amerika yifashishije inshuti zayo muragezwaho na desire hatunga imana bamwe mu baserukiye ya amashirahamwe y'abakoresha bavuga ko bigoye ko umukoresha yoguma ahemba umukozi nko mu gihe yomara 14 mu mukato atakiri ku murimo abo bakoresha bakavuga ko amasezerano y'umukozi n'umukoresha atigeze ahinduka ngo kubera ikiza ca koronavirusi gasupari nzisabira umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe ry'abakoresha mu burundi aratahura amakenga y'abo bakoresha ariko akabona ko igikuru ari umwumvikano hagati y'umukozi n'umukoresha inama n'umwumvikano bigashyirwa imbere nk'iyo umukoresha yashyizwe mu kato nyine akato ni kirundi undi haje aho abandi bari si wewe we wakishizemo si umukoresha yakagushizemo kandi nturwaye turwaye kuko ubu komeye ushobora gukora mugaba kurinda yuko wuhave igihe waba waranduye waba wanduza abandi rero muri icyo gihe usanga mu mategeko yacu atategeko ingo ivuga mubi n'ibyo bintu icyo rero duca tubwira ni ukumvisha abakoresha ko bakoresha ubwenge bwabo n'umutima wo kubana n'abakozi bakumvikana n'abakozi icoshoboka kugira uwo mukozi abeho urumva iyo ata aronka bishobora kumugora gasipari nzisabira umunyamabanga mukuru mw'ishirahamwe ry'abakoresha atanga umuco w'ingene abakoresha vyitwaramwo umukozi adahohotewe mu gukatwa umushahara ku mvo zitamuvuyeko nk'ico gihe ari mu kato ari ariko cumi nine urumva ntari arakorera umukoresha mugibe umukoresho ashobora kumuhemba agafata iyo minsi nk'uko yoba yari mu ikonje ngiye atarafata iryo konje ryo ku mwaka kugira ahembwe igihe yafashe iryo konje naho nyine barashobora kumvikana ashobora kugira ati ntiwishibije ku kazi nshobora kutaguhemba niwava muri ako kato kawe uranze ubandanye ukora cange amuhe ideni agira ati nzoheza ngo ukate buhoro buhoro byose niya nama ni ikindi kibazo cyashikirijwe n'abitabiriye iyo nama ni uko amashyirahamwe y'ubwishingizi mu kuvuza abakozi atigeze ashyira mu byo yishingira ikibazo cya korona virusi aha naho ho zisabira avuga ko mu bisanzwe ari leta yateguje gufatwa mu minwe indwara yose yadutse nk'ikiza ariko akavuga ko mu gihe leta atamikora ku ifi amwe mu mashyirahamwe y'ubwishingizi yategerejwe gufasha no gutanga imiti urabona covidi ijye vuba kandi yitwa ko ari cya muri icyo gihe leta niyishinzwe leta igafasha kugira nk'ibiciro kurihe iyo miti kurihe ikiniki mubwo rero tudahendanye ntawo jya gusindira leta ngo nifashishe a yayo turayazi ni ukuraba neza hari ibintu byitwa asurance sosiyali wiswe ko ari we muri asurance sosiyali atari komerciyari hateye ikiza nk'icyo sinumve ingene wocu ubwira ngo ntibarehe gutya na gutya na gutya kandi ushobora kubifashamo kubona ayo mashyirahamwe y'ubwishingizi ashobora gufasha gaspanzi sabira avuga ko ari kubera atunganijwe mu buryo budatomoye bamwe bakikika mukiza mu gushinga amashyirahamwe kugira ngo bahunge amakori ariko batari kubakora ibyo bategerezwa gukora mu bwishingizi umuntu arasimba ngo ndagize ishyire ryo kuvuza mugabo akagira lisite y'imiti mikazotang iry'iz'imbye ndayishyiremo ugashanga umukoresha nawe yashimiye kujya aho hantu abazi ko wewe akoze itegeko rezo oruganizime dasiranse zirazwi zirafite ibyangombwa zitegerezwa kugira hazotandukanywa assurance commerciale zidandaza n'izindi ziri zi zi daro sosiyali zifasha zidaheza ngo zitange amakori hariho rero ziba zidandaza zi mugazikita ko zifasha zi dano sosiali kugira zitange ikori kubwoishirahamwe ry'abakoresha mu burundi gutunganya amashirahamwe y'ubwishingizi hisunzwe amategeko byotoma abakozi n'abakoresha bahungukira mu bijanye no kwivuza imiti imwe imwe batahora baronswa ikaboneka inshuti mwarimu duteze amatwi aha niho dusoreje amakuru yacu tubashimiye ko bamwaduteze amatwi muri benshi aho muri hose ku migabane yose y'isi dushimire mukube ya baro wadufashe kwegeranya aya makuru kuri mikoro kumwe na vincent shimiyimana mukomeze kugira umunsi mwiza